Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Arwynebedd rhwng dau gromlin. Arwynebedd rhwng cromluniau. Wel, ni'n gwybod o gwaith blaenorol bod integri ryw ffwythiant x yn ôl x rhwng y pwyntiau A a B yn rhoi i ni'r arwynebedd rhwng y gromlin a'r uchelyn x. Felly mae'n bosib darganfod yr arwynebedd rhwng cromlin ac uchelyn gwahanol. Os yw'r ffwythiant yma ar gyfer y gromlin yma yn x sgwâr plus 1 yn rhoi'r arwynebedd rhwng yr uchelyn x, yr gromlin y yn haflu x sgwâr plus 1 a'r llinellau x yn haflu 1 ac x yn haflu 2, yr arwynebedd porffor, bydd yr integriad yma yn rhoi'r arwynebedd i ni. Ond beth am yr un oren? Felly, os wnawn ni ail drefnu y yn haflu x sgwâr plus 1, mewn i y minus 1 a cymeryd yr ail isradd positif, achos ni yn yr ardal positif. Felly, ail isradd y minus 1, integri hwnna yn ôl y, rhwng y pwyntiau lle mae y yn 2 ac y yn 5. Rhoiwch hwnna'r arwynebedd oren i ni. A bydden ni'n gallu wneud mae bach mwy anodd, ond bydden ni'n gallu wneud trwy defnyddio gwrthdro reol gadwyn neu y reol ffwythiant gwrthdro. Mae gyda ni yma yna'r dau gromlin a ni angen yr arwynebedd rhwng y ddau gromlin. Mae'r un goch yn y yn haflu minus x sgwâr plus 4x plus 1 a mae'r air yn y yn haflu x sgwâr plus 1. Felly ni angen yr arwynebedd rhwng y ddau yma. Mae un yn ceugrwm, concef, sef yr un air, a mae un yn convex neu amgrwm, sef yr un goch yma. Felly, mae dau ddull gyda ni i wneud hwn. Felly, dull cyntaf, y gallwn dyfalu pwyntiau crosdoriad y graff, mae'n syniad da i ddangos y dull algebraig. Ni'n gallu gweld bod nhw tua x yn haflu 1 a tua x yn haflu 2, fi'n cymeryd hwnna. Felly, gan ddefnyddio algebra, ni'n gallu gweld bod y yn haflu x sgwâr plus 1 a bod y yn haflu minus x sgwâr plus 4 plus 1. Felly gosod rheina'n haflu iddi gilydd, a ni'n gallu gweld bod gyda ni 2x sgwâr, ail drefnu hwn, minus 4x, a wedyn ni plus 0, a mae hwnna'n haflu 0. Felly ni'n gallu gweld bod hwn yn ffactorio, ni'n gallu tynnu 2x mas, dim rhannu gyda fe, achos ni angen yr x yna yn ogystal â'r x i mewn yma. Byddwn ni colli'r x tu fas. Felly 2x yn haflu 0 neu y bracet sef x minus 2 yn haflu 0 sy'n rhoi ni bod x yn haflu 0 neu x yn haflu 2. A dyna'r pwyntiau x y croesdoriad. Felly, gallwn ni ddarganfod arwynebedd nawr wrth ddefnyddio'r ddau integrin yma. Felly, o dan y coch rhwng x yn 0, x yn 2, yw'r minus x sgwâr plus 4x plus 1 yma. Minus, felly o dan y coch tuag at yr uchelyn x, minus o dan yr air tuag at yr uchelyn x, sef x sgwâr plus 1 rhwng 0 a 2, yn mynd i rhoi ni beth sy'n ar ôl rhwng y ddau gromlin. Felly ni'n gallu integru rein ar wahân. Felly mae'r un cyntaf yn rhoi ni minus x cube dros 3 plus 4x dros x sgwâr dros 2, sef 2x sgwâr plus 1x. A'r ail bracet yn rhoi ni x cube dros 3 plus 1x. Felly ni'n gosod yr terfannau, yr un sy'n ar y top, y gynta. Felly 2 mewn gynta, bracet cynta, felly minus 8 dros 3 plus
2 lluos i 4, 8 plus 2, gosod y 0 mewn, 0, 0, 0, felly minus 0 ar gyfer yr terfan gwaelod. Yr un beth ar y braced arall, felly 8 ar gyfer 2 wedi ciwbo dros 3 plus 2, gosod y 0 mewn a ni'n cael 0. Yn bwysig gosod y 0 mewn i ddangos bod chi wedi rhoi'r terfan gwaelod mewn. Tacluso, ni'n gweld bod y 2 plus 2 a minus 2 yn diflannu. Mae minus 8 dros 3, minus 8 dros 3 arall, felly minus 16 dros 3 plus 8 gyda ni ar ôl. Ado ffracsiynau a ni'n cael 8 dros 3 ar ôl. Mae hwnna'n 24 dros 3 minus 16 yn gadael ni da plus 8 dros 3. Uned ydi sgwario. Sy'n eisiau bod chi'n dod i hwnna os na'n chi angen. Felly dull arall o wneud yr un peth, yr enghraifft blaenorol oedd gyda ni, na ni'n gwybod bod yr integri, y weithred integri, yn dosbarthu dros ado at ni. Felly ni'n gallu mynd ar integriad yma i'r ddau fraced a gweud dx ar y diwedd. Ni wedi wneud nhw ar wahân, ond ni'n gallu wneud e gyda'i gilydd gan bod ni rhwng 0 a 2 ar gyfer y ddau. Felly ni'n gallu cyfuno'r termau, felly mae minus 2x sgwad yn ni plus 4x a plus dim byd. Felly ni'n gallu dim ond integri y ddau derm yma, felly ni'n cael 2x cwb dros 3 plus 4x sgwad dros 2 sy'n rhoi 2x sgwad i ni rhwng 0 a 2. Rhoi terfan ucha mewn a ni'n cael minus 16 dros 3 plus 8 fel oedd ni gyda minus y terfan isa sef 0 a ni'n cael 8 dros 3 fel cawson ni gyda unedau sgwar.